Hello sopite, welcome back to our channel. Amasa in isei u banjom in, tu chunga gal a Pathen thilbol kidang ho, amun amun a thilsoh kidang tahtah ho hi ana vekhom kit tau hite. Akhatna, Sugnu a thilsoh kidang. Kidang tah in hiche lai video a kimu dungjui hin, lhamasa langa chun Sugnu langa meibol hi kidang tah in akikhen in, akeh khat langse meibol aumin, alangkhat chu thengsen in aumin ahi. Anina, Kangvai thilsoh kidang. Hitobang ma chun Kangvai lang jong ana um kit in, hilai video hi ana veu hite. Hiche veuvo, Kangvai tolbung vel lah hi. Lai pan hin meibol hi akikhen in. Hiti hin ache kit in, che kit in. Lungdon um tah, san lang sese Churachandpur lang ahin. Avom lang sese Meitei ho Bishnupur lang ahin. Van le lei in jong ikibui nau, ikidou nau hi ihetpi dan u ahitai. Hitin nasatah in phatecha het thei ding le mu thei dingin meibol akikhen in, ipi jeh ham vang chu scientifically proof kibol nom le proof bol thei um maithei hin. Ahivang hin, eiloi in kihepon, gal lai tah hijeh in, i boundary u hi kikai khen hitam tin jong ginmo aum da poi. Athumna, Mizoram a thilsoh kidang. Manipur keuseh hilouvin, Mizoram a jong ipi sang hiding hitam, kidang tah in malai pu le pa ten ana sei jiu, nisa pangpa vel ana ti jiu chu ahung um kit in ahi. Ahin, hiche pen umdan hi, nidang lai nisa pangpa vel umdan toh akikheh in alamdang chom lheh jengin ahi. Malai chun pu le pa ten hitobang hi aum le milen milal khat athi ding avetsah ji ahi ana tiuvin. Ahin, hiche pen vang hin ipi ahin sosah ding ham ti vang chu akihepon, ahin akidang lheh jengin ahi. Hiche meibol umdan ho le nisa umdan ho hi mi tampin Old Testament khanga Bible a kimu banga chu Israel te jong Pathen in Egypt gam a kona ahin puidoh uva, chule jan le mei avahsah jeh a, kho avah teng le mei cloud ho hi akaisah ji banga chu, eiho jong chu igalmite uva kona Pathen in eipanpi jing u vetsahna a, hiche sign khu Pathen in eihin vetsah jiu hinte tin mi tampin asei uvin ahi. Ali channa, phai sunga thilsoh kidang phabep. October tarik 3 ni thusoh a kimu dungjuiyin, lhamasa lang chun keh alhah in Meitei mi nga asep e ti thu jong akijan. Ahin, athiu ham ahing ham ti vang chu athuchen chaijin akihebe tapon ahi. Aban le Cheirap Court compound sunga vocha vom tampi aleng lele uvin, phulim phul bangin atom dim jeng uve ti thu jong akija kit in ahi. Chikhu keu hilouvin, phai sunga Meitei hon houin ahal nauva jong, la kisa gin le thu kisei gin jong aja jing nalai uve ti thu akija kit in ahi. Angana, Dingko Road Imphal a thilsoh kidang. Khonang Karak Dingko Road a Meitei te alai u chenna, agahou jinau thingphung lin chu kidang tah in asulo thei, hui le go jong umlouvin, achamin keh ni akisun, khat chu amoh lhuh jengin ahi. Gupna, Vaikhong Kakching a thilsoh kidang. Hiche thu chu kisei mang kit lou lai chun, Vaikhong Kakching koma gamla a songpi lentah masang lai pea kona ana huh u meichak tabi meinam lai song chu achamin koima voh keh louvin akhim lai ten keh ni ana kisoh kit in ahi. Hitobang thil kidang jat chom chom aum jing hi Meitei upa lang alunggel thei hon Manipur a hi thil kikhel ding khat um ding ahi. Manipur kai bayare atiuve ti thu jong akijan, ginchat jong aum thouvin ahi. Asagina, Thangthing mol a thilsoh kidang. Hitobang thilsoh gimnei tampi ho athu kisei jou lou laijin, Meitei hon video camera hoitah khat a Thangthing mol lang chu akap mun ahile, kidang tah in Pakai Jesu cross khat mol chunga akilang amu kit uvin ahi. Hitobang Manipur gamsung thilsoh kidang soh ho hi phatecha igel a ingaito le, Kuki Zo chate Pathen in eiumpi uva, eikhohsah uva, eikithopi uva, eipanpi dan u hi muthei tah in akilangin, aban le gam jong ihin mu uva, separate administration a ihung umdoh diu hi ginchatna sangtah aumin ahi. Ahin, Pathen thilbol kidang soh ho le vannoi umdan hi ivet le vang, ni nunung lam hitale kilom tan ahi. Pu Thangkam themgao vin, Kuki ten gam vang hi namu diu ahin, chomkhat vang nomtah in umnauvin nate, ahin, van gam vang hung lhung pai ding ahitai, ana tin. Hitobanga hi um kigo ngam hitam ti jong gel thei khop set in aum tan. Tu dehset hin vannoi thilsoh umdan ho hi ivet le, Bible thutepsa Euphrates vadung twi kan ding thu kisei ho jong chu tuhin aguilhung gam tan. Chuna bana jong tulaitah a Israel le Palestine gal umdan ho le UN Agenda 2023 Mission Goal New World Order ho hi ivet le, Bible a ni nunung lam le thilsoh ding kisei ho chun eihin umphah u dan in jong aum tan ahi. Ahile hichan hin ana ngau hitin, hiche a hin seikhel bolkhel ana um khah le kihethem to utin, hiche thu hi Pathen loupina dinga kisei a kibol ahijeh in, thuhoimo comment da leu hen tin temna kahin nei je.